Tugot, ti napalabas. Tinapalabas, gapo iti panagsubang dadayana ken Lindon, nabakkel tinawd iti balasang. Dagos met ngay masidag ni Celia, tapno anawaan na ni Lindon. Dagos met ang nakapanunot ni Lindon, ket nagkidaw iti pamakawan ken ni Diana, ngem saan a pinakawan ti balasang. Nagsaksakit tinakam ni Lindon iti dayta gundaway, ket innala na ti paltog na ken ni Brando. Nagpalto-paltog daytoy iti angin. Binilin mo't ni Diana ti inana, adi na asitgan ni Lindon, tamangan no anya pa iti aramidan na. Iti sabali abangir, nagsakit ti ulo ni Gardo. Immasideg nila kay Ignas, tapno kumustayan na ti baro. Nako na ti baro, ngawan ti pagdanagan ti lakay. Nadanon ti rabi, nagsakit manen ti ulo ni Gardo. Agingga adinan mabailan tinakaro apan nagsakit na. Iti dayta gundaway, inasitgan ni Alona. Itagagayam, tenggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas. Kasla kayat kung itugtog ti ulo, kapoy ti sakit na. Anya daramidak, Gardo. Diyan mo, oray siya. Diyan mo nun, nataramida ka. Mabitla ang tayabak ni Tatang. Sana na, hindi mo nayaban. Kabalang na ito eh. Maulaw ang pagitin. Ang tayahan ti pa nagkita ka. Tatang! Tulungan dak titoy! Apahay anak ko. Anya ti mapaspasamak ka ni Gardo. Itaray tayo ni hospital. Awan, Alona, sige. Saan dak? Ngay pa nito yung ospital, Tata Ignas. Ngam, Gardo. Amangan na niya ti mapasamakan ka. Alona, bantayam ni Gardo. Mapanak mangala iti agas para iti sakit ti ulo. Sa anak ngagbayag. Manang Dolores, inayaban manan ni Lindon ni Diana makilanglang kwa na amangan. Talaga nga ipilit ni Lindon ti kayat na. Inayaban na kami manan iti kalman. Ngam saan ang nasaya at ti panagsasarita mi. Manang, Celia, nakapangedeng akon. Oray anya ti mapaspasamak. Aglibas tayon dito'y mansyon. ha? Diyak kayatan nga dapay dakas nga aramidan ni Lindon iti anak ko. Manang Dolores, Ikagumaan tayo taglibas. Saan nga nanayon nga datayo dito'y mansyon. Diyan kaya ti panagkitkitam kanyak, bakat Dolores. Apay, labanan nak ka din? Sa anak amabutang kan ka, Lindon. Ayop ka. Inawagan nakmanan iti ayop. Inaramid na kamin abalod dito'y mansyon. Dadaol at talagang ti ulong. Sumardeng kan, bakat Dolores. Diyak magustuhan dagiti ibagbagam kanyak. Aging gaadi mo itad kada kami ti waya-waya. Saan kamot lasar dengan? Aniyan? Manipod ita. Diyakon sorotan dagiti bagbagam. Diyak kayat ti agpaadipan kan ka. Tanangam ti panagsasaom, bakat Dolores. Ang mga nudyak makapagtepal, kat nuan niya pa'y ti maramid ko kan ka. Aramidam ti kayat mong aramidon kanyak, Lindon. Saan akon amabutang kan ka? Nagtured ka matan na mangibagay ti dayta, bakat Dolores. Nalipatam ka din nga da ka dito'y mansyon ko. Saan mo amansyon daytoy? Inagaw mula ang kanyak. Di ka agkatawa, Lindon. Pudno ba't timbagak nga inagaw mula ang kanyak ti mansyon? Manal ka ngami nabakbaketang. Awan amom. Kinagat mo dagiti apan ko. Adda kasuratan, ano saan ka makabayad ka dagiti utang mo kanyak, ket mapan kanyak amin asan ikuam. Nalipatam ka di daytan. Lindon.
Agraraman ka ngamin iti kinabaknang, bakit Dolores? Saan mo nga ammo tinararamid mo? Naglaka ka ama alilaw. Aklunak ang nagbidutak iti daitang nga inaramid ko. Agbabawi ak no apay ang nagtalakakan ka. Amo matlagayam abidot dagiti naramid mo. Ngam apay nga insugal mo pay lang ti amin. Agbabawi ka, ngam naladawan ti amin. Addan kanyak dagiti sanikuham. Kurang pay nga ruda pagbayad mo ti mansyon mo kadagiti utang mo. Apay anaulpit ka kada kami, Lindon. Awan mat ti madi nga inaramid mikan ka. Agpampanunot ka kadi, bakit Dolores? Mangmangag mo kadi dagiti bagbagam? Kayat mo tay lawlawag ko kan ka, no apay asaan ko nga ited ti wayawayayo? Lindon. Ulitak nga ibaga. Saan mo pa'y anabayadan amin nga utang mo kanyak? Iso a pinagbalin ka at tagabo dito'y mansyon nga awan ti sweldom. Oh, Saan lang nga dayta? Kayat ko nga asawaan ti anak mo ani Diana. Naplanon ti amin. Bakit Dolores? Agtalinaid kayo dito'y mansyon, agingga iti kayat ko. Naawatam. Awanan tinong nga pagdanagan nyo. Tata Ignas, Alona, nagkalman ti Riknak. Awanan ti sakit kanyak. Oh. Agyaman ak naruno kasta, baro. Kunak noan niya itayan ti mapaspasamak kan ka. Sigurado ka nga awanan ti mariknam asakit ti ulong? Awanan. Adala dagiti sumsum kan iti isip ko jak may lawlawag. Agduduma pasamak iti biyag. Gardo, nalabit nga ininutan nga agsubsubli ti lagip mo. Masungbatan to amin dagita. Apaman ang malagip mo ti amin. Kuwan Tata Ignas, nalabit akasta. Iso masansan ti panagsakit ti walak. Malagip ko pa iti babaya kanayon ang maitagtagainap ko. Nalabit akabsat. Uno kabagyam ti kanayon mo ang maitagtagainap. Anya ti lang anday tsa babae iti tagtagainap mo. Jak may ladawan ti langana. Basta babae akayat na tagpaarayat kanyak. Anya? Agkitkid daw iti tulong kanyak. Angam no asit gak. Kilaat mo madayo. Anya? Mariribo ka nak, Tata Ignas. Jak bayan may bagan no tagtagain na pladay jay. Uwin no parpar matalang. Anya? Ada nga min dagiti gundaway akil lahat-latan ang makanggigak iti timak. Timay sa babae. Angam, asino da dya babae? Nalabit. Adakkel ti pakainaigan na. Dahil jay ababae iti biyag mo. Tatang, Gardo, mabalin ka di. Saanin aday tati pagsaritaan tayo. Diyak kayat adaggan. No awanan ti ibagam kanyak. Mabalin kon ti pumanaw. Diana, di ka kumamatagapura. Kaya't ka lang mat akalang lang amangan. Boss, di na pa'y ginaraw ti kanan na. Sumardeng ka, Brando. Ah, Saan ka makibiyang iti saritaan mi? pasensya, boss. Ituloy ko nga ro din ti mangan. Diana, mangan ka kuman. Dagulit kamot Lindon. Imbagak lang arudan adyak kayat timangan. Boss, sayang lang ti kanan na. Amangan no madadahil. Kanaglangan. Maminsan pa'y ngagsao ka, papanawan kan dito'y lamisan, Brando. Pasensya kan, boss. Diana, diyak kaya ta mabisinan ka. Iso apang simtamangan kan. Sayang laeng ti oras ko dito eh. Mabit lang. Timagdar ka matan. Kaya't ka pa'y makasarsarita.
Diana! Agsubli ka! Di na ko mapanawan! Boss, di mon pilitin na mga ni Diana. Pimanawan na sana nagtagtagari. Talaga di na kayat ang makasarita ken makalanglang amangan ni Diana. Dakkel ngamin tigura na kin ka, boss. Binagkel mo ngamin ni Diana. Basol ko ti amin. Jak ngamin nakapagtapal iti day di agundaway. Jak ngamin kayat adakdakamaten na tinagan day ja, Ruben. Mangan kakit din, boss. Sayang dagiti makan. Duan adaras ngay naibam ni Diana. Ngam kanayon lata pumanaw. Binilin lakit diti inana. Asan ang makisarita ken makilanglang kanyak ni Diana. Boss, Nagsarita kami itay laang kini Bakit Dolores. Imbaga na asaan kanon nga agbutang kanyak. anya? Agin tutured day jaya bakit. Anya ko mati maramidan na? Paltugak tupay. Tap numatayan. Nagsapakan amang sukon kanyak diti pakanan, Gardo. Madamdama pa iti panagruar ko. Di nakulatan ni Kaskaso. Urayan ka naging gamalpas ti trabaho. Mabit lang ha, yalaan ka iti merienda. Saanan? Napsugak pa. Sigurado ka. Di na pakadanagan. Talaga napsugak pa. Kumusta ti pa nagsapol mo iti trabaho? Adda ka din nagbanagan na. Nagrigat yung sapon iti panggadan, Alona. Sana bale. Adamot ng panggadak. Iso adi tayo unay marigatan. Adalat na pagalaan tayo iti makan. Matangak man iti si Danyaw. Mabit lang, Gardo ha. Asikas wag pa dagi jay gumatgatang. Ikaw na agpampanonot, boss. Ang mga numadadahil lang ti ulam. Anya ti kunam, Brando. Di ka una agpampanonot, kunak. Tamangan numadadahil lang ti ulam, boss. Apay kumamadadal ti olok, alaman? Masyanak lao na yan ken ka, boss. Nilat tandaya na ti pampanonotan. Di kagdanag. Ayatin na kantumot lang, boss. Anya. Boss, agpakpakipot lang ni Diana ken ka. Isu adi ka una agdanag. Kasla nagadon ti ammo may papankin ni Diana no agsasao ka, Brandon. Saan nga agpakpakipot kanyak ni Diana? Talagaan ni Ruben ti kayat na. Ha? Di ka nagsaupay, gaputawan ti ammo may papan kada kami kini Diana. Kaasi ka mat, boss. Apay anak ko nam, akaasyak. Gaputa saan nakapagan ano ni Diana, boss. Labas-labasan nakalatan. Anya. Boss, nalok ng gayam ti posom no may papankin ni Diana. Maaramid mo ti kayat mo ken kuana. Ngam apay addi mo pay pagaramidan iti dakas. Brando, Di ka nagtapal pa, boss. Gundawaya mo ni Diana. Mama, anya ti araramidam. Itay ka pa'y nga agsisiim dito'y tawa. Diana, rumwar lakit di dalindon kandag iti kakaduana. Ha? Apaman ang makarwarda, samputan tayon taglibas. Sige, mama. Nakasagana akon iti anyaman ang mapasamak. Tinapatan, makalibas tayon dito'y mansyon. Brando, sigapay lang ti makamo dito yung mansyon. Ikuyog ko dagiti daddu maabuyot ko. Wen, boss? At ngamin kasarita ka tao. Pagsaritaan mi ti may papan iti negosyo. Okay, boss. Aganad kayo iti pagnayo. Wan gayam. Kasapula kon jay ibagbagam nga agnagan iti gardo. Nagsarita kayo kadin? Saan pa, boss? Dahil lang tinaodya pa nagsarita mi. Saanin ang napasarunwan pa. Saan ka ding imbagakan ka sa pulam dayjay agardo? Inaramid ko na ita, boss. Ngam, jakmetten makita iti lugar ang nakakitaak idiken ko na. Oh, Insingasing ko lang idiken ko na.
No kaya nati agtrabaho kada tayo. Ngam kasla nagpanunot pa'y itinaunag. Kasta ka di. Dakkel ti may tulong day iti grupo tayo. No laki di ta umanugot ako mapeng kada tayo, boss. Talagang amin na nasiglat, boss. Iso nga rod nga imbagak asapulam dayja agardo. Tapno makasarita kon. Dakkel ti sweldo na kanyak. No kumapang kada tayo. Okay, boss. Sa pulag to day agardo. Sige, mapan kamin. Sikan ti agbantay dito'y mansyon. Manang Dolores, nauli mo kan ti aglawlaw. Manmanundag iti agbambantay. Sa dino tayan ni Brando. Nakitak itay ang nagturong iti silid na. Daytoyan tinapinta sa gundaway a panaglipas tayo. Mama, magna tayo iti likod ti mansyon. Awanin dagiti agbambantay ijay. Ala, agtignay tayo nga rudan. Kartingan nyo. Apay ngay mawag ka, boss. Asidag kami di mansyon. Bilinam da kita agbambantay iti gate, talukatan dadagos. Wan, boss. Narabyan kayo nga agawid dito yung mansyon, ah. Di magasak pa iti balay ko. Kaya naginom kami pa'y kadagiti kakadwa. Kasta ka de, boss. Ayan ni Diana. Nalabit ang nakaturugin ni Diana, boss. Siyak langin tinakaring dito yung mansyon. Ala, bilinam da kita agbambantay iti gate. Asidag kami. Wan, boss. Siya ako na mismo timangilukat iti gate. Nakawit ak matlangan dito yung mansyon. Kaya't kunti aginan na. Nabayag kami nga na nagsarita iti bayar ko. Dakkel man na nagatad, iti agururay kanyak. Gapo kadag iti nabibilag nga armas nga order na. Ay, makaturturog ako. Ha? Nakalukat ti silid ni Diana. Ay, umasidag ka. Kita no apay ang nakalukat ti silid na iti kastoy nga oras. Ha? Awan tao ditoy. Makalibas nga ta, dadayana iti mansyon. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.